Dobrý den, vážení účastníci webinářu Akademie pro bytové domy. Ti, kteří nás sledují pravidelně, už z našeho pozadí jistě tuší, jakému tématu se dnes budeme věnovat. Máme před sebou správu výtahu bez starostí a neb praktické příklady, jak nám digitalizace může pomoci a jak bychom měli začít. Po roce vás opět zdravíme z Technického operačního centra společnosti Schindler.cz, takže je jasné, jak už je z pozadí patrné, že se budeme bavit o výtazích. V minulých webinářích jsme probrali legislativu, modernizaci, výměnu výtahu i běžný servis. A na ten se díky digitalizaci dneska zaměříme. Digitalizace právě obyčejný servis posouvá na docela novou vyšší úroveň. Jak vám digitalizace a na ní založené služby usnadní servis výtahu? To si dneska právě ukážeme v praxi. Úkol to bude pro naše dva hosty. Jsou to odborníci ze skupiny Schindler. Vítám Alexandra Kříže, který pracuje ve společnosti Schindler.cz, která se stará o výtahy a eskalátory tady v Česku. Vítám vás. Dobrý den. A vítám i Josefa Kotlebu, který za náma přijel z firmy Schindler výtahy a eskalátory, která působí na Slovensku. Vítám i vás. Správně. Dobrý den, ahojte. Oba jsou specialisté na servisní služby, takže je pro ně digitalizace každodenní záležitostí a jsme tady v nejlepších rukách. Pojďme si nejprve říci, proč bychom se měli o služby založené na digitalizaci vůbec zajímat. V čem nám mohou pomoci? Tak benefitů je celá řada. Já bych pár z nich zmínil. Prvním z nich je prediktivní údržba. Co si můžeme představit pod tímto pojmem? Představme si, že výtah, jeho senzory jsou neustále napojeny na naše technicko-operační centrum, takže data z toho výtahu, z těchto senzorů neustále proudí. Náš systém tato data pořád vyhodnocuje, nějakým způsobem se z nich učí a je schopný například nabídnout výměnu nějakého dílu dřív, než dojde k nějaké poruše, případně navrhnout provést nějaký servisní úkon dříve, než je to potřeba. To má vlastně za následek to, že eliminujeme zbytečnou a nenadálou odstávku výtahu. Dalším přínosem je vlastně výrazné zkrácení doby odstávky. Dřív to vlastně bylo tak, že když si dáme takový malý příklad, máme panelák, výtah je náhle v poruše, stane se to například dopoledne, kdy v paneláku téměř nikdo není. Zjistí se to až odpoledne, to znamená, než se dostane ta zpráva k nám, než se dostane k technikovi, uplyne opravdu nějaký dlouhý čas v hodinách. Teď je to vlastně tak, že ten výtah sám si zahlásí, že je v poruše, my se o tom okamžitě dozvíme a v průměru takhle vlastně můžeme ušetřit až 3 hodiny z té odstávky výtahu. Třetím nějakým benefitem je zrychlení samotného vlastně procesu té opravy. Dřív technik vlastně nejprve musel dorazit na místo, provést nějakou diagnostiku, zjistit, kde je problém a pak se vrátit do skladu, nafasovat nějaké náhradní díly, znovu přijet a opravit. Tentokrát už vlastně ví přesně, o jakou závodu se týká, zobrazí se mu to v jeho PDAčku, ví přesně, jaký díl si má vzít sebou, to znamená rovnou jede, nemusí se zdržovat nějakou složitou diagnostikou, rovnou vidí problém a řeší jej. Zase prostě tohle dohromady zkrátí čas té odstávky v průměru o ty 3 hodiny. Další výhodou může být vlastně pro správce bytových domů to, že mají všechny informace potřebné, hezky všechny pohromadě po ruce, protože mají přístup do naší aplikace Action Board, kde tohle všechno vidí. To jim výrazně pomáhá vlastně nějakým způsobem plánovat tu údržbu toho výtahu, plánovat nějaké servisní úkony a tak dále. A v neposlední řadě bych ještě viděl jeden benefit, že skrz tu aplikaci můžou velice snadno komunikovat s nájemníky, můžou jim vlastně přes s tiskem jednoho tlačítka v té aplikaci přes e-mail poslat různé zprávy, například, že zítra bude plánovaná odstávka výtahu kvůli provedení nějakého servisního úkonu. Když se řekne digitalizace, tak zejména pro zástupce bytových domů, to znamená pro výbory nebo pro představenstvo, to může budit dojem, že to bude něco technicky náročného. Vím, že správce to asi zvládne lépe, ale první v kontaktu bude přece jenom ten zástupce domu. Jak náročné to pro něj bude? Pro zástupce domu
pro nějaké SVčko to vůbec není náročné, protože vlastně o všechno se postará servisní firma. Můžete si to představit vlastně tak, že ten výtah, aby mohl být digitalizován, musí být vybaven nějakým digitalizačním zařízením. Tady máme naše zařízení, kterému říkáme Cube. Je to v podstatě taková sofistikovaná krabička, do které jsou ještě napojené různé senzory po celém výtahu na různých kritických místech. To si potom ještě ukážeme v aplikaci. Ten výtah se dá takto digitalizovat, pokud je to výtah Schindler a pokud má rok výroby 2010 a mladší. V tomto případě se dá tato krabička a ty senzory do tohoto výtahu domontovat celkem snadno a všechno to zprovoznit. Od roku 2018 všechny výtahy Schindler už tuto krabičku, tento Cube, mají automaticky v sobě. Těch čidel je zhruba 25, hlídají neustále zhruba 40 různých hodnot na kritických místech výtahu. Je to pár příkladů uvedu, je to třeba rychlost otvírání a zavírání dveří, může to být přesný dojezd kabiny, jestli se neliší nějak moc, hlídá hluk, hlídá vibrace, hlídá teploty a tohle všechno vlastně posílá přes zabezpečený kanál 4G nebo LTE k nám na technicko-operační centrum a to vlastně tohle i všechno vidí potom člověk v té aplikaci ActionBoard. Ja by som možno ešte dodal, že v rámci tej digitalizácie, v rámci našej spoločnosti hovoríme hlavne o tom vzdialenom monitoringu tých výťahov, čo v podstate pre zástupcov vlastníkov alebo správcov bytových domov je úplne nezaťažujúca vec. Je to plne v kompetencii našej spoločnosti, našeho technického operačného centra a našich špecialistov. A tá druhá časť, to je naša aplikácia, čo spomenul kolega, to, že tam už v podstate majú tí zástupcovia vlastníkov alebo správcovia už ten úplný prehľad o danom zariadení a samozrejme o tých jednotlivých krokoch, ktoré sa vykonávajú a jednotlivých činnostiach na danom zariadení. Můžu já jako uživatel aplikace si sama zvolit, jaké informace budu dostávat? Áno, na základe filtra si viete vyfiltrovať rôzne typy údajov, ktoré budete dostávať od úplne kompletnej informovanosti, že pri každej zmene nastavenia, každej zmene stavu výťahu dostanete notifikáciu, prípadne správu, až po vybrané, kedy sa vybrané informácie, napríklad, kedy technik je na výťah, kedy ukončil prácu a viete si vyfiltrovať podľa záujmu a v neskoršej dobe podľa toho, čo využijete pre svoju danú prácu. Pojďme se teď společně podívat, jak to v praxi funguje. Nasdílíme s vámi obrazovku, kde je aplikace spuštěná, ale pojďme si nejprve říct, kde tu aplikaci stáhneme a pro koho je určená. Tak aplikace se jmenuje Schindler ActionBoard. Stáhnout si můžete standardně, jak jste zvyklí, například na mobil nebo na tablet z App Storeu pro iOS a z Google Play pro Androidy. Ke spuštění vlastně potřebujete nějaký autorizační e-mail, který vám zašleme po podepsání servisní smlouvy. V praxi to vlastně bývá tak, že většinou do té aplikace mají přístup 2 až 3 osoby. Například to může být předseda, místopředseda SVJ, nebo nějaký člověk, který je technicky nadaný a který tomuhle rozumí a hoví a baví ho to. No, my si můžeme teď pustit vlastně tu aplikaci z notebooku, kde to vlastně funguje, že se přihlásíte normálně na webovou stránku, ale normálně vlastně to vidíte i v mobilu, i v tabletu, na pevném počítači, kdekoliv. Pojďme se teda podívat a popsat si, co jako zákazník uvidím, co mohu zkontrolovat a jaký přínos to pro mě vlastně bude mít. Ne, tak pripravili sme si pre vás vzorový výťah. Vybrali sme výťah, ktorý nie je dokonalý, ale ani ktorý nie je pokazený. A aby sme tam videli z každého rožka trošku, jak sa hovorí, máme tu úplne, že to vidíte, bytový dom sa volá Rozália, je to krásny bytový dom pod Karpatami pri Bratislave. Je to prvé, môžete všimnúť, sú technické detaily daného výťahu, je to typ výťahu, v tomto prípade je to trakčný výťah bezprevodový, nosnosť 630, rýchlosť 1 m za sekundu a má 7 poschodí alebo pater. Prvé, čo si
určite všimnete, keď si kliknete alebo rozkliknete daný výťah, ktorý máte v správe, tak najväčšie čísla na vás kričia, a to je priebežná dostupnosť počas 12 mesiacov. Je to údaj, ktorý nám ukazuje, jak percentuálne často bol výťah pripravený k prevádzke, a aj do toho zaradené sú aj odstávky, poruchy alebo plánované opravy. Čiže priebežné tých 99,37% času je ten výťah pripravený voziť ľudí z poschodia na poschodie. Ďalšie, čo dominuje prvej stránke našej aplikácie Actionboard, je vizuál kabíny, kde vidíme prvé nejaké typy príznakov, ktoré na základe našich senzorov z technického operačného centra sledujeme. Už na prvý pohľad si viete všimnúť zelenú farbu, žltú farbu, neskôr máme aj červenú farbu, k tomu sa dostaneme a vysvetlíme si, čo ktorá farba znamená. V rámci tejto aplikácie našej si viete pozrieť zaujímavé veci, zaujímavé užitočné veci a jak hovorím, užitočné veci. Môžeme si to asi pomaličky preklikať, o jednotlivých veciach si môžeme porozprávať. Prvá vec, čo hovorím, že zaujímavá pre koncového zákazníka, môže si pozrieť, v ktorom poschodí má aktuálne odstavený výťah, či je v pohybe a či má zavreté dvere. V rámci tohto je možno sledovať výťah, na ktorom je poschodí, ako sa hýba a kde je aktuálne zaparkovaný. V ďalšom riadku máme informácie o zmluve, to na základe ochrany osobných údajov nebudeme otvárať. V oznámeniach sú krátke oznámenie ohľadom dôb, kedy vyťahne prevádzky. To je z rôznych príčin, to si následne môžeme potom povedať. A potom ďalšia zaujímavá vec môže byť energetická náročnosť našich výťahov pre koncového zákazníka, čo hlavne v týchto dobách, kedy sa kontrolujú všetky výdaje, snažia sa robiť veci ekonomicky, tak je to veľmi dobrý ukazovateľ aj pre tých správcov a následne aj pre tých vlastníkov. Spomínali sme, že daný výťah má 7 staníc a kolečko zaujímavých informácií uzavrieme kategóriou frekvenciou jazdy daného výťahu. Tento spomínaný výťah je 7-staničný, je to menšia bytovka a kategorizujúce do kategórii 2, čiže nízka premávka. Je to štandardne v bytových domoch, kde je menej poschodí a menej bytov. Viete si v danom riadku si viete pozrieť, máme kategorizáciu od 1 do 6, od veľmi nízkej frekvencie jazdy výťahu až po extrémne vysokú náročnosť na jazdu. Čo je veľmi dôležité povedať, nie všetky nízke budovy majú nízku náročnosť na jazdy výťahov. Môže sa stať, že aj keď je malá bytovka, menej poschodí, ale zase veľa bytov, tak ten výťah je oveľa viac vyťažený. Na druhú stranu, extrémne vyťažené výťahy väčšinou bývajú výškové budovy, prípadne nemocnice, administratívne budovy, kde je ten posun a prevádzka ľudí oveľa vyššia. Tak to máme takú tú prvú ochutnávku tej našej aplikácie, čo tam môžete vidieť. A potom ideme k tým zaujímavo užitočným veciam a prídeme, ak sme sa bavili o tých zelených a žltých príznakoch, tak vždy v aplikácii pre svoj daný výťah si viete urobiť tzv. Okamžitú zdravotnú kontrolu, kedy viete urobiť takú, ja to vám, že zdravotnú prehliadku toho výťahu a viete si skontrolovať tie jednotlivé senzory a tie jednotlivé príznaky na danom zariadení. Tak môžeme to asi nazdieľať aj s našim sledujúcim. No. Po kliknutí na tlačítko okamžitá zdravotná kontrola nám vybehne takýto report, v ktorej v prvej časti reportu máme nejaké základné štatistické ukazovatele. Je to štatistika. Správca si to vie pozrieť, jak často jazdí výťah, jak často sa otvárajú dvere, aký čas je v prevádzke daný výťah, koľko ja to hovorím, že ale ujazdí kilometrov. A asi najdôležitejšia informácia z celého tohto reportu je celkový počet jazd. Lebo celý čas sa bavíme o tej jednak prediktívnej údržbe a o tej digitalizácii, sledovaní toho zariadenia. Tak toto je jeden z veľmi dôležitých údajov pre životnosť každého výťahu, lebo štandardné výťahy sú závisené na pásoch a tieto pásy majú životnosť
buď 15 rokov, alebo 1,5 milióna jazd. Proto je potřeba ten údaj mít. Preto je potrebné a dobre sledovať. A aj na základe tohto údaju tu vidíme, že ten výťah má 130 000 jazd, čiže v podstate je to mladý výťah, je to ročník 23. Ale už aj tuto je taký ten prvý indikátor, že sa to pomaly blíži. A jak hovoríme aj všetkým zákazníkom, je mať vždy dobré si robiť rezervu na tieto vyhradené technické zariadenia, ktoré si v istom čase budú vyžadovať údržbu. I v rámci plánu oprav. Aj v rámci plánu oprav a tej histórie tej budovy. Ano. A na základe tohto čísla sa pomaličky už tí správcovia, v prípade predsedovia tých SVČek, vedia pomaličky pripravovať na to, čo ich čaká. Lebo a zahrnúť třeba na příští rok, že je bude čekat. Ano. Štandardne naši vedúci servisu oslovujú zákazníkov, keď sa blíži tento termín, dostanú aj zdôvodnenie, ale vďaka tomuto číslu si to už pomaličky vlastníci bytov, v prípade správcovia vedia pomaličky plánovať celý tento proces do budúcna, aby potom neboli zaskočení. Áno, lebo je to bezpečnostný komponent, je to veľmi dôležité, na to zavesená kabína a musia dodržovať bezpečnostné pokyny výrobcu týchto pásov. Čiže to sme sa dostali k to už zaujímavej, dôležitej informácii a poďme poskrome dole. A ak sme sa bavili na začiatku, že máme nejaké tie senzory na tom výťahu, ktoré sledujú tie príznaky, tak tu máme taký ľahučký prierez, čo všetko sledujeme na danom výťahovom zariadení. Ja by som vymenoval tie najdôležitejšie. Sledujeme, či sa otvárajú, zatvárajú dvere, sledujeme, či výťah dojde do stanice, či fungujú privolávače v kabíne, vonku, či všetko v poriadku. Ďalej sledujeme, či je spojenie s frekvenčným meničom, zariadením, ktorý v podstate riadi daný výťah, aby chodil z poschodia na poschodia. A veľmi dôležité, spojenie kabíny s dispečingom, či funguje. Aby v prípade uviaznutia osoby, aby daná osoba si vedela stačiť gombík a spojil s našou dispečingou, čo sedí tu za nami, milé kočky a hneď volajú technikov, ktorí idú zachrániť, respektíve vyslobodiť človeka z výťahu. Jak sme sa bavili, máme rôzne typy farieb príznakov. Máme zelené, to je štandardne zelená, na semaforoch úplne ľahké prirovnanie, keď je zelená, je to v poriadku, môžeme ísť, všetko je v poriadku. Máme druhá farba je žltá. Žltá znamená, je to nejaká odchýlka od štandardu. Odchýlka neznamená, že to je hneď problém. Je to len niečo, čomu by sme mali venovať pozornosť na našom technickom operačnom centre a následne naši technici. Štandardne, keď vyskočí žltý príznak, ide automaticky informácia na naše technické operačné centrum. Aby to vyhodnotili. Oni skontrolujú, že aký je to typ príznaku, akú má na tej škále dôležitosť a následne posielajú informáciu nášmu technikovi, presne ako kolega spomínal. Technik, keď následne ide na výťah, ide na nejakú kontrolu. V prípade, že sa jedná o príznak, ktorý nie je až taký dôležitý, ale nie je urgentný, tak pri najbližšej kontrole bude vedieť, na čo má skontrolovať prioritne, že nemusí ísť krok po kroku, ale vie, na čo sa má hneď pozrieť preč. Na čo sa má prioritne pozrieť. A na záver máme červený príznak, ktorý neradi vidíme. A červený príznak znamená, že výťah je v podstate zastavený. Že je tam problém s nejakým bezpečnostným komponentom a výťah je odstavený. Výťah sa odstaví vtedy, keď je ohrozená bezpečná prevádzka štandardne človeka v kabíne. Aby sa ľudia nebali, že sa zaseknú výťahu. Ľudia sa zaseknú výťahu preto, lebo výťah vyhodnotí, že je nejaké nebezpečenstvo a môže byť ohrozenie zdravia pasažiera, tak výťah sa zastaví a my hneď máme informáciu, len s tým, že máme aj dorozumúce zariadenie, človek si vie privolať, dovolá sa dispečing a okamžite vyslaný najbližší technik, lebo je to najväčšia priorita je vyslobodenie človeka z kabíny. Čiže tak sme si z rýchlika prešli jednotlivé príznaky. Čo je dôležité, toto sú tieto štandardné príznaky, ktoré sledujeme vďaka našim senzorom. Áno. My na Slovensku máme, tak sa to volá, že týždenné prehliadky. Kolega mi spomenal, že obdobná vec bola aj v Česku. Že gro tých vecí, ktoré my sledujeme na diaľku, kedy si sa vykonávali v rámci tých týždenných prehliadok a bola na to zodpovedná zaškolená osoba a vďaka týmto našim senzorom vieme veľkú časť sledovať na diaľku bez zapojenia externého alebo následného človeka. Že v podstate máme ten výťah vždy jak na dlani a sledujeme ho 24/7. Pojďme se teda teď detailněji podívat na to, co se stane, když k odchylce dojde. No.
Štandardne dojde odchýlka. Mám se bát hned? Vy o tom nebudete vedieť hlavne. Tak to je naprosto ideální To je situace. veľmi dôležitá informácia. Pro každého statutárního zástupce, ano. Povídejte. Môže to byť drobnosť. Nie každá odchýlka od štandardu je problém. Výťah je jedno z najbezpečnejších zariadení, momentálne možno aj na trhu by som povedal, vybavené toľka tými bezpečnostnými brzdami, že sa nič nemôže stať vo výťahu. Že keď niečo, tak zaseknúť sa vo výťahu, ja hovorím. Ale štandardne, keď je nejaká odchýlka od normálu, jak sme spomínali, naše technické operačné centrum dostane informáciu o tom, začne blikať kontrolka pri výťahu, kolegovia si ten výťah otvoria, skontrolujú, v čom je problém, jak sme sa bavili, vyhodnotia, že či to treba skontrolovať hneď, či sa s tým dá niečo robiť na diaľku. V prípade, že sa s tým dá niečo robiť na diaľku, tak vykonajú prvé úkony, nejakú diagnostiku vedia urobiť, následne sa robí vzdialený reštart zariadenia, prípadne sa oslovia naši troubleshootery, to sú špecialisti na výťahy a oni na základe pripojenia na diaľku vedia rôzne typy príznakov, vedia skontrolovať a zjedať nápravu. V prípade, že to nie je možné, dostáva túto informáciu náš servisný technik, ktorý už operuje a vie sa pripraviť na následujúcu servisnú návštevu a vie, čo má pozerať na danom výťahu. Zajímalo by mě, jakou roli v tom se hraje servisní smlouva a co v ní mám nastaveno. Co by tam třeba nemělo nikdy chybět? Určite by tam v každej servisnej zmluve malo byť vyslobodenie z výťahu, ale tak toto je vlastne povinná vec, ktorá musí byť v každej zmluve, ale dal by som si na to pozor, aby tam to bolo vyslobodenie. Štandardne je to do 60 minút. Realita je taká, že ide vždy prvý dostupný technik a ide čo najrýchlejšie. Štandardne, keď je to zmluva na nový výťah, mala by kryť záruku, dohodnuté na to zariadenie a potom sú rôzne typy nástupov a reakčných časov. My štandardne reagujeme v rámci našej servisnej siete na poruchy do 4 hodín. Pokiaľ samozrejme nevieme pracovať s tým výťahom v rámci technického operačného centra a nevieme závadu odstrániť na diaľku, tak 4 hodiny je taká štandardná doba na reakciu. V prípade oprav, pokiaľ máme nahrať nedelu, tak do 24 hodín to vieme vykonať. Teď jsme si řekli, co udělat pro to, aby výtah byl v provozu. Pojďme se teď podívat na to, jaké benefity to bude mít pro výbor nebo pro správce, v čem ta aplikace jim může ještě dále pomoci. Tak vďaka aplikácii budú vždy podrobne informovaní. Poprvé o všetkom, čo sa s výťahom deje. V prípade, že si zapnú jednotlivé notifikácie, vedia, kedy výťah sa zastaví. Sú rôzne typy. Výťah sa môže zastaviť z dôvodu, že je výpadok prúdu, výťah sa zastaví. Keď má správca spustenú aplikáciu, hneď bude informácia, že výťah je v špeciálnom režime a stojí. Čo s tým správca vie robiť? Práve je o tom informovaný a aj vďaka našej aplikácie, čo máme vľavo dore, máme takú kolónku, že informujte nájomníkov. V prípade, že si tam nahrá všetky e-maily obyvateľov bytového domu, tak viem dať aktuálnu informáciu, že výťah stojí, je problém a čakáme na informácie. Ano. Druhý typ, čo je veľmi užitočný, vie informovať návštevníkov o plánovaní opravách. Je nejaká porucha na výťahu, náš vedúci servisu povie, že bude to treba vymeniť tento náhradný diel v nejakom čase životnosti toho výťahu, povie správcu, že bude to vymenené 24.5. o 10. hodine, výťah bude stať cca 2 až 3 hodiny. Dôležitá informácia. Pokiaľ je to cez pracovný týždeň, je to veľmi dobrá informácia. Pokiaľ je to informácia na víkend, čo málo kedy býva, tak už vtedy sa oplatí informovať. Samozrejme sú ľudia aj cez týždeň doma. Ano. A vždy je lepšie, keď ten človek je informovaný, že ten výťah stojí. Ako keď sa mu, viete, príjete k výťahu, nefunguje, bucha sa, čo je, jak to je, prečo to nejde. Tak vďaka tomuto je presne ten predseda SVčka, prípadne ten správca informovať vlastníkov, že budú prebiehať nejaké práce na tom výťahovom zariadení a ľudia sa môžu na to pripraviť. Vidím v tom velký benefit, protože znám z vlastní zkušenosti, když je problém s výtahem, tak všichni, kteří se s tím problémem v tu chvíli potkají, všichni volají předsedovi, nebo místo předsedovi, nebo někomu. Takže se mu tam sejde 10, 15, 20 telefonátů podle urgentní situace, kdežto takhle by on mohl rovnou reagovat a informovat. Tak ja hovorím, že keď sa niečo deje s výťahom, je to urgentná situácia. Áno, tak to v každém prípade. Jak my hovoríme, to výťah, to je také srdce tej budovy, ktoré proste tlačí tých ľudí, ak to srdce tlačí krv a rozváža po celej tej budove. A toto je taká trošku pomoc tým správcom a predsedom, že
veľakrát, keď my už ten výťah sledujeme na diaľku, vieme o ňom, my už vieme o tom, že stojí. Jemu zavolajú ľudia a on už bude vedieť, že sa to rieši, lebo už bude mať tú informáciu, že riešime tento problém, tak on len tým ľuďom povie, že už sa to rieši, čakám na informáciu od Schindlera v tomto prípade. A sklidní to tú celkovú atmosféru a nebudú mu ľudia volať niekoľkrát. Presne tak, lebo niekedy najdôležitejšie sú tie informácie. Keď ľudia nemajú informácie, nevedia, tak volajú krížom krážom. Takto, keď vždy to bude na niekoho sa to bude, jak sa to hovorí, zrazené, v tomto prípade správcu. V prípade, jak spomínal kolega, vieme poskytnúť 2, 3, 4 tých prístupov a vie to preniesť aj nejakého obyvateľa, ktorý následne informuje v rámci odbrebenenia tej práce toho predsedu. Ale tak cieľom je, aby tí ľudia boli informovaní a aby sa vedeli, čo sa deje s tým výťahom daným. Už jsme hovořili o tom, že aplikace umožňuje zasílat upozornění. Jaká avíza by měla být pro nás jako pro výbor nebo pro správce nejdôležitejší? Ako som spomínal, máme rôzne typy príznakov. Jeden z nich je ten špeciálny režim. To je štandardný názov pre režim pri výpadku napríklad elektrického prúdu. To je prvá dôležitá vec. Druhá vec, v prípade druhý príznak je, že výťahové zariadenie mimo prevádzky. Je to znie to tak všeobecne, ale štandardne, keď je mimo prevádzky, tak je nejaký problém. A ten sa rieši z nášho technického operačného centra, v prípade na základe informácií od technikov, ale už ten správca, v prípade vlastníci majú informáciu, že sa niečo s výťahom deje a hneď ak príde náš technik na výťah, preverí to zariadenie, pokiaľ musí výjsť na výťah, preverí to zariadenie, pozrie, v čom je problém a v prípade, že nájde, odstraní ho, naťuká to do svojej telefónnej aplikácie a správca je informovaný. Uvediem príklad, úplne štandardný problém bytových domov, kamienky v drážkach výťahových. Ide človek na prechádzku, les po ulici, zoberie kamienky spadnú do drážok, dvere sa chcú zavrieť, vďaka kamienkom sa nevedia dotlačiť, tak výťah je do poruchy. Štandardne veľakrát niektorí to vedia pozametať a ten výťah sa následne reštartne. V prípade, že sa to neurobí, ide technik na miesto, vykoná kontrolu daného zariadenia, vyčistí drážky, do poznámky dá drážky v telustiach, v drážkach a výťah spustí do prevádzky. V tom hneď dostane informáciu správca, že výťah sa spustil do prevádzky, že my to máme back in service, späť v premávke a on si vie v rámci tej aplikácie pozrieť, čo bol problém. V čom je to dôležité? V prípade, že sú to nejaké externé vplyvy a vandalizmus, sú štandardne spoplatnené aj následné výjazdy servisné k tomuto zariadeniu. Pokiaľ je to nejaká porucha v rámci záruky, samozrejme vzťahuje sa na to záruka a výjazd sa nefaktúruje. Ale títo správcovia, respektíve predsedovia, hneď vidia, čo bol problém. Štandardne kamienky bývajú problém, nejaký vandalizmus, preliačené dvere, rozbité prívolávače a o tomto je vždy informovaný ten správca, poprípade predseda a následne v prípade, že to niečo rozbité a treba to opraviť, je kontaktovaný našim vedúcim servisu. Je super ta rychlá reakce, protože v řadě bytových domů mají třeba už kamery, takže je možné zavčasu dohledat. Zosobniť, áno. A potom dať preplatiť. Doporučujem my všetkým zákazníkom, pomáha to v rámci efektívneho hospodárenia daného výťahového zariadenia. Viete, 8-9 poschodí, 60 bytov, 120 ľudí. Isté. Je to veľké množstvo ľudí a ten výťah si tam ľudia do tej bytovky dávajú na tých 20, 25, 30 aj viac rokov. Tak je dobre, keď sa je o neho postarané. Aj vďaka našim digitálnym službám, ako tomu vzdialenému dohľadu a aplikácii, tak aj vďaka tej druhej kontrole používania. Lebo životnosť výťahu je veľmi dôležité, k tomu, ak ľudia sa k tomu správajú. Ano. Je tam dôležitá montáž, kvalitný servis, prediktívna údržba, o ktorej sa tu dneska bavíme, vďaka našim všetkým tým príznakom, ale veľmi dôležité je samotné to správanie tých užívateľov k tomu výťahu. To veľakrát sa podceňuje, ale to je veľmi dôležité. Už jsme to zmínili, nevím, jestli budete umět odpovědět, může být ve výtahu kamera, když dám zvenku nálepku, že je prostor monitorován? Ja si myslím, že môže. My vo veľa bytových domov v rámci Slovenska máme kamery, buď sú vnútri v kabíne, alebo dokonca sú kamery aj vonku, pred nástupiskom. To už je potom na dohode vlastníkov daného domu bytového. Já bych možná ještě doplnil jednu věc, že člověk si z té aplikace může vygenerovat různé statistiky, například statistiku, jak často a z jakého důvodu ten výtah stál a kolik pak třeba stála následná oprava. Protože tam člověk vidí i faktury, které třeba má
před splatností, po splatnosti, které už zaplatil a tak dále. A když se už potom jedná o nějaký stárnoucí výtah, tak když se pak na jednu stranu dá vlastně náklady na tyto položky, tak mu na druhé straně vyjde třeba to, že by se mu možná vyplatilo investovat. Uvažovat o modernizaci nebo výměně. To o částečné modernizaci nebo výměně celého výtahu. A jsou to i dobré argumenty potom na shromáždění nebo na schůzi, kde každý slyší na to, že ten výdaj je opodstatněný, a když se porovná výdaj modernizace, tak věřím, že to pomůže k tomu, aby lépe to šlo prohlasovat. Určitě, protože máte v ruce fakta, opravdu reálné statistiky, nejsou to nějaké dojmy. Ano. Digitalizace se rychle rozvíjí. Nejnovější možnosti, jaké jsou a v čem to zase můžeme posunout ještě o kousek výše? Tak jak už jsme hovořili, pro ta SVčka, bytové domy jsou ideální ta vzdálená údržba, prediktivní, a ta vlastně aplikace Action Board, to jsou ty dvě naše hlavní pro tento typ vlastně segmentu. Ale pak ještě existují další, které se využívají většinou v komerčních budovách, ve stylu nějakých obchodních středisek nebo hotelů. Máme například, říkáme jim Digital Service Media, je to vlastně media screen. Za vámi je obrazovka, která vlastně normálně je ve výtahu. To je ta rybka teď. Ano, teď je tam jenom nějaký screensaver. Normálně se tam dá pouštět obrázky, spoty, zvuky, v podstatě cokoliv. Může to sloužit... I třeba jako rychlá nástěnka? Přesně tak, to jsem chtěl říct, že v SVčku vlastně to může sloužit jako dřív byla nástěnka, kde se vyvěšovaly různá oznámení, tak tady vlastně cokoliv toho správce nebo ten výbor napadne, tak tam může online krásně přes naší aplikaci vlastně dodat obsah. Sám si to může udělat, není to obtížné? Ano, není to vůbec obtížné, ať už je to jenom prosté nějaké oznámení, že toho a toho dne třeba se bude dít to a to, až po, že si může vlastně vyrobit jednoduchý nějaký takový spot i s hudbou. Může to být reklama třeba na, to už se teď bavíme o té komerční části, třeba hotel, může tam takhle udělat reklamu, že má třeba slevu na nějaké relaxační masáže, nebo že toho a toho dne bude ochutnávka těch a těch vín. Něco v tomhletom smyslu. Ja musím povedať, že mi sa ľúbi tá rybička, lebo zoberte si, že idete z roboty, náštve váš šéf, nahnevaní ste, ujde vám autobus, neviete zaparkovať, prídete a chcete si niečo buchnúť a prídete do toho výťahu a tam je rybička. Tak človek hneď tú atmosféru tak ukludní ho, alebo nejaký ten šum, nejaká tá voda, viete, aj také tie pozitívne účinky na tú dušu toho človeka. A myslím si, že to má i antivandalistický účel, protože to člověka zaměstná, proto se říká, že ve výtahu má být zrcadlo. Že každý, jakmile je tam zrcadlo, se bude věnovat zrcadlu a nebude vydávat klíče, aby ryl do zdi. Nebo do stěn, tak. Napadá mě ještě jedna aplikace, která se jmenuje Elevate Me, česky by se dalo říct vlastně jakoby odvez mě výtahu někam. Slouží k tomu, že vy si vlastně už dopředu můžete v aplikaci nastavit při příchodu k budově, do jakého patra jdete, nemusíte nic vymačkávat, automaticky se ta aplikace vlastně spojí s takovým centrálním čidlem přes Bluetooth například a ta aplikace vám sama přivolá výtah, vy nastoupíte, odveze vás to automaticky do vašeho patra. Teď samozřejmě mluvím o nějaké komerční budově, třeba o nějakém kancelářské budově, kde se procházíte různými koridory do různých pater, do různých částí. A tato aplikace umí i to, že vlastně soustřeďuje například osoby, které jedou do stejného patra, tak do stejného výtahu. Aby byl efektivní provoz. Ano, přesně, snaží se zefektivnit a zrychlit ten provoz, aby nedocházelo k žádným zácpám. Taky bych chtěla mít doma chytrý výtah. Co pro to mám udělat? Tak úplně ideální je samozřejmě začít tím, že se zeptáte svého poskytovatele servisu, jestli tuhle službu vůbec dělá. Dneska spousta poskytovatelů umí digitální služby v nějakém rozsahu. Pokud se jedná o výtah Schindler, jak už bylo jednou vlastně řečeno, od roku 2018 vyrobené všechny a nainstalované naše výtahy mají tuto službu, mají vlastně v sobě ten Cube, mají v sobě ta čidla a všechny ty služby, o kterých jsme tady mluvili, tak jsme schopni zajistit. Na starší výtahy Schindler od roku 2010 jsme schopni tyto Cuby a ta čidla domontovat.
To znamená, stačí vlastně nám zavolat nebo napsat a my vyšleme našeho specialistu, který se na váš výtah podívá a rovnou vám poradí, co a jak. Následovat musí otázka, kterou nikdy neslyší druhá strana ráda, protože je obtížné na ní odpovědět. S jakými náklady bychom měli počítat? Já vím, že to je hrozně těžký takhle říct, ale aspoň trošičku Jasně, pro příklad. Je to v řádu nižších 100 korun, to znamená nějaký referenční prostě výtah může mít digitální služby třeba za 300-350 korun měsíčně. Jakoby na dům nebo na byt? Na dům, na celý dům. Na celý výtah, na celý dům. Takže my jsme naši první část webináře skončili naprosto skvělou zprávou, protože to je výdaj, který opravdu si myslím, že nás nezatíží v poměru k tomu, jaké benefity nám může přinést. Tak na tuhle informaci rozhodně nezapomeňte a taky nezapomeňte se po naší krátké přestávce vrátit. Budeme mít před sebou otázky a odpovědi, takže pro vás je to výzva. Kdo jste ještě neposlali váš dotaz a zajímá vás naše dnešní téma, tak ještě máte možnost posílejte. Za chviličku jsme zpět. Tak po krátké přestávce jsme zpátky a než začneme s otázkami, které přišly, já mám otázku. Jako statutár se ptám, jestli mi přijdete pomoct na shromáždění, když budu potřebovat odprezentovat buď to plánovanou modernizaci, nebo že bychom chtěli rozšířit digitalizaci na našem výtahu. Necháte mě v tom, nebo pomůžete? Určitě moc rádi přijdeme, taky to tak děláme. Je to naším denním chlebem, se dá říct. A opravdu rádi přijdeme, všechno jednoduše všem vysvětlíme, ukážeme benefity, pomůžeme. Nikdy nie je viac ako to priame stretnutie s tými vlastníkmi bytového domu, lebo veľakrát ľudia majú otázky, nejaké starosti, možno aj nejakú nedôveru, obavy a preto veľmi radi chodíme, bo štandardne tam je priestor na položenie tých otázok. A tí ľudia sa môžu opýtať v podstate, čo ich zaujíma, my im odpovieme na všetko, čo budeme vedieť o výťahu, o digitálnych služieb, o servisných smluvách. Už jsme si jednou říkali, jaký význam mají informace, ano. Že opravdu pomohou, odstraní různé vášně nebo domněnky a problémy a je to pak všechno jednodušší. Jakou mají teoretickou životnost výtahy, které v současné době instalujete? Kdysi to bylo kolem 30 let? Ja by som možno začal tým, že vždy je to v závislosti na tom komplexnom správaní aj k tomu danému výťahu. Štandardné výťahy 20, 25, 30 rokov pri dobrej starostlivosti, servisnom plánovaní, preventívnej údržbe a v prípade aj prediktívnej údržbe daného zariadenia by nemal byť problém, aby 30 rokov ten výťah vydržal. Přesně tak. Záleží také na tom, jak moc se do něj investuje ve smyslu, řekněme, po 20 letech už ten výtah je tak zastaralý, protože neustále všechno jde dopředu, technicky, digitálně, všechno se prostě zdokonaluje, ale když v průběhu života toho výtahu do něj investujete, že ho modernizujete, tak mu opravdu dokážete prodloužit životnost na těch až 30 let. A i když budu mít aplikaci, vy mě dokážete sami mě oslovit a říct, teď by bylo třeba dobré do něho investovat to a to, prodloužíte životnost nebo zlepšíte komfort. Vy mě to jakoby sami nabídnete, já to třeba nebudu vůbec vědět. Jasně, můžeme, ano, my to vlastně můžeme zjistit lehce z té aplikace, lehce z dalších dat, která my vlastně tady shromažďujeme v technicko-operačním centru a tyhle ty informace potom jdou na třeba prodejce servisu nebo na prodejce modernizací a ten potom může kontaktovat přímo třeba SVJ a nabídnout tu, kterou modernizaci. Action Board zobrazuje celkový počet jízd. V aplikaci bylo zobrazeno zhruba 130 000 jízd. Jak se počítá tento údaj? Výťah jede jednou jedno patro, po druhé celých 7 pater. Odvíjí se údaj od počtu pater? Nie. Tento údaj sa odvíja od pohybu výťahu. Jeden pohyb je jedna jazda. Či ide jedno poschodie, 2, 3, 4, 5, stále je to jedna jazda. Či ide prázdny, či s človekom, stále je to jazda. Je to vlastně ten interval rozjezd a zastavení. To jsem chtěla říct, že ani nerozhoduje to vzdálenost, kterou plynule ujede mezi tím. Preto doporučujeme zákazníkom si zrušiť parkovanie výťahu, aby sa nevracal do jednej stanice, lebo to zbytečne to navyšuje tie jazdy. Áno. A samozrejme, je to závislé od iných faktorov, či ten výťah môže dostať hore kvôli pásom, a teda, ale to odparkovanie daného zariadenia zníži ten počet jazd vo výsledku.
Kdo tedy nakonec objednává opravu, když vám výtah sám nahlásí závadu? Nestrácím kontrolu nad výdajemi za výjezd technika? Veľmi dobrý podnet. Štandardne máme dohodnuté tak, že keď príde technikovi informácia, že má ísť daný výťah, dáme si modelovú situáciu, že výťah je po záruke, že pravdepodobne tu bude niečo fakturované. Technik ide na výťah a informuje kontaktnú osobu, či je to predseda alebo správca. Že bola nahlásená porucha, dostal to do telefónu s diaľkovým monitoringom a ide na dané zariadenie a následne ho bude informovať. Príde na dané zariadenie, skontroluje. Oni si to väčšinou potvrdia, že idú, aby o tom vedeli, ano, že OK, čakáme vás. Niektorí chcú byť aj prítomní, niektorí len povedia, že dajte nám potom vedieť. Je spätnú vazbu. Ide technik na výťah a v prípade, že majú digitálne služby, čo sa v tomto prípade bavíme, tak ide informácia do aplikácie a veľakrát technici sa aj ozvú kontaktnej osobe a vysvetlia im, že čo sa stalo a čo sa bude ďalej. Jaký typ opravy bude? Že v podstate my na výťahoch nevykonáme nič bez súhlasu o to vlastníka. Tam směřoval zřejmě ten dotaz. V prípade, že treba niečo opraviť, je informovaný, ide cenová ponuka a až na základe odsúhlasenia sa daná vec opravuje. Jestli můžu k tomu bych dodal jenom takovou maličkost, že přímo v té aplikaci vlastně si může ten uživatel najít všechny cenové nabídky, i ty staré, i ty třeba teď ty aktuální a může tam odsouhlasit nebo naopak zamítnout, kde prostě vidí, co mu poslal náš vedoucí techniků, nabídku například, že ta oprava bude stát tolik a tolik, díly stojí tolik a tolik, práce tolik a tolik. Může samozřejmě napsat e-mail nebo zvednout telefon a odsouhlasit to tímhle způsobem, ale stačí tam jenom kliknout vlastně na zaškrtávátko odsouhlasuji a okamžitě vlastně je vše v pohybu. A v prípade, že to odsúhlasí, tak následne si vedia v našej aplikácii Actionboard vedia evidovať aj všetky faktúry za vykonané práce na danom zariadení. Máme výtah Schindler z roku 2010. Kolik by stálo do vybavení výtahu, aby se mohla využívat služba Actionboard? Úplně takhle z hlavy to nelze říct bez bližších informací, ale aby jsme měli nějakou představu, je to v řádech nižších desítek tisíc, odhad třeba 30 až 40 tisíc. Zahrnuje to vlastně pořízení této krabičky, těch senzorů, jejich instalace, nějaká aktivace, napojení a tak dále. Je to práce přibližně plus minus na půl dne, to znamená, ten výtah je odstaven na půl dne, ale po půl dní vlastně potom všechno funguje. Poprosím, kdyby se nám mohlo ozvat ten člověk přímo s nějakým konkrétním typem toho výtahu a my mu to spočteme. Samozrejme štandardne technici idú pozrieť sa na dané zariadenie výťahové a pozerajú, jak sa to hovorí, čreva toho daného zariadenia a čo treba urobiť, alebo respektíve za akých okolností vieme napojiť to naše hlasovo-dátové zariadenie Cube. Dostala jsem z režie informaci, že dotazy a kontakty dostanete, takže můžete potom kontaktovat a doprobrat podrobnosti. Určitě podrobnosti bude potřeba i tady na odpověď pro tento dotaz. V bytovém domě máme 5 podlaží a nemáme výtah. Při stavbě domu se s výtahem počítalo, ale z důvodu omezených nákladů na jeden byt se výtah nemohl postavit. Prostor pro umístění výtahu na schodišti je dostatečný. S jakými náklady na vybudování výtahu od vaší firmy bychom cca mohli počítat? Jsem si vědoma toho, že neudávám dost údajů, ale přesto prosím alespoň orientační údaj. Pojďme trošku udělat nějakou modelovou situaci a bez pochyby je to další kontakt, kde potom můžete se dovyptat na další informace a poskytnout konkrétní údaj. Já bych začal tím, že úplně ideální by bylo, kdybychom mohli na to místo poslat našeho obchodně technického zástupce, který si to všechno prohlídne, zaměří a dá přesnou nabídku. To je prostě ideální. A je to samozřejmě zdarma, je to nezávazné a je to v podstatě nejrychlejší cesta k této ceně. Čistě odhadem, no. V řádech několika set tisíc. Jako to může být třeba 600 až 900 tisíc, těžko říct. Záleží od umiestnenia, typu výťahu. To by vedeli lepšie zodpovedať naši
obchodníci a technickí experti, ale jak spomínal kolega, vždy sa na to vedia nezáväzne pozrieť, pokiaľ bude mať pán záujem, to je najmenej, a vedia aj určite dať nejaké optimálne riešenie pre daný bytový dom. Já, když už nemáme tady žádný další dotaz, já bych měla ten poslední. Když hovoříme o digitálních službách, vím, že na výtah nám chodí pravidelné servisní prohlídky. Proč bychom, nebo chtěli bychom, aby tu servisní prohlídku jsme mohli taky udělat na dálku? Šlo by to, nebo jde to už, nebo půjde to? Jaká je hudba budoucnosti, blízké, daleké? Tak hudba, budúcnosť, možno dúfame a veríme, je taká, že časom sa podarí minimálne čas z tých prehliadok vykonávať na diaľku. Tu si musíme uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec, že stále sa bavíme o bezpečnosti, bezpečnej prevádzke a ochrane zdravia ľudí v danom výťahu. A je tam veľa krokov, ktoré sa musia urobiť, ale je taká vidina, že časom sa možno urobiť všetky 4 prehliadky vzdialenia a bude to aj efektívne nákladov aj našich, aj následne aj vlastníkov, ale o jednej sa že vraj rozmýšľa. No, my úplne presne vieme, ale jedna by teoreticky, pokiaľ sa splnia všetky náležitosti legislatívne, aj náležitosti na ochranu zdravia človeka vo výťahu, tak by sa mohla podariť. Je to tak, 1 za 4. My s kolegom budeme tlačiť na našu firmu a pozbudzovať ich, aby to zaviedli časom. Myslela jsem, že mám poslední otázku, nemám. Poslední otázka je tady. Při čtvrtletní odborné prohlídce provádí servisní technik část revizní a část údržbovou. Jak jako předseda SVJ zjistím, že technik provedl práce všechny na údržbové části této odborné prohlídky? Tak. Budu mu věřit? Jasně, můžete mu věřit, můžete po celou dobu prohlídky být s ním. Normální stav je takový, že je tam nějaká důvěra a že ten technik vlastně celý svůj postup zaznamenává do knihy odborných prohlídek, kde vlastně vyplní veškeré položky, veškeré činnosti, co provedl. A tam má vlastně ten předseda SVJ nebo kdokoliv možnost si to zkontrolovat. Ale samozřejmě není vůbec problém po dohodě s tím technikem se celé té prohlídky zúčastnit a být u toho osobně. Tie odborné prehliadky, to je zákonom vyhláškou daná vec, keď revizný technik dáva pečiatku, že výťah je v podstate provozu schopný a tá preventívna údržba, to je tým, čo sa v podstate hrdí naša spoločnosť, lebo tá preventívna údržba je na základe nášho servisného plánovania, na základe toho, že tie výťahy poznáme, vieme s nimi pracovať počas celej životnosti toho zariadenia a z tých skúseností a z tej histórie vieme, že v akom období a kedy máme čo pozerať, nastavovať, kontrolovať. A jeden z takých ukazovateľov tej práce a tej preventívnej údržby, samozrejme okrem tých iných, je aj stav toho daného zariadenia. Tak ja dúfam, že pán má dobrý výťah, bezproblémový. Ale je to, tá preventívna údržba je veľmi dôležitá súčasť životnosti toho výťahu. Já jsem kdysi jako v nějakých vizích slyšela, setkala jsem se s informací, že třeba v budoucnu by mohl být propojený vstupní systém, to znamená čip, propojený s výtahem, že bych přišla domů, pípla bych si čip, otevřela bych si dveře a výtah by věděl, že jsem to já a že pojedu do 4. patra. Tenhle směr už není ve hře, nebo třeba jednou se tohoto dočkáme? Já si myslím, že to normálně i existuje. Ne standardem, ale samozřejmě dá se to takhle někde najít. Záleží na tom, jestli lidi tohle vůbec chtějí, jestli si to dokážou zaplatit, ale jako ta technologie určitě existuje. V prípade, že bývate v menšom bytovom dome a veľakrát sú typy budov, kde výťahové dvere sú v podstate vstupnou bránou do bytu. Tak tam idete hneď na kartu. Kliknete kartu, odvezie vás, pustí vás, čiže toto je viac menej. Ano, také jsme vzpomínali tu aplikaci Levitme, která vlastně tohle umí třeba na QR kód, že načtete QR kód, nebo to umí automaticky přes Bluetooth, že to tam máte nastavené už předem a ani nevytáhnete mobil z kapsy a výtah se před vámi otevře a vyvez vás do vašeho patra. To bola tá naša covidová aplikácia, keď sa všetci ľudia bali dotýkať povrchových priestorov bez rukavic, tak toto bola jedna z inovácií našej spoločnosti, ako trošku pomôcť.
No, když se podíváme na vývoj nejrůznějších technologií a vůbec v digitální oblasti, tak asi těžko můžeme říct v tuto chvíli, kde je strop a čeho všeho se ještě můžeme dočkat a čeho se můžeme dočkat i u našich výtahů. Velký kus ušly už výtahy, dávno už to není jenom o tom odvez mě kam potřebuju, ale možností je daleko více a já bych chtěla, aby jsme doma měli chytrý výtah. Doufám, že i vy už také buď toho už máte, nebo k chytrému výtahu na nejbližším shromáždění budete směřovat. Naše hosty můžete určitě oslovit pro další informace. Já vám pro tuto chvíli moc poděkuji, že jsme měli možnost tady ve vašem Velíně dneska odvysílat náš díl. Děkuji vám, že jsme tu mohli být a děkuji za vaše informace a odpovědi. A určitě se nevidíme naposledy. Tak se mějte hezky, nashledanou. A loučím se i s váma. Sledujte nás, podívejte se na YouTube kanál Akademie pro bytové domy, kde vidíte nové i starší webináře a sledujte nová vypisovaná témata, abyste nic nezmeškali a mohli se včas přihlásit. Tak ještě jednou vás zdravíme tady z Technického centra společnosti Schindler. Mějte se krásně a spolu s našimi hosty mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou. Pekný deň. You may not know them or their names, because our technicians and support teams do much of their work in the background, working smartly at night to solve problems before morning, monitoring connected units to resolve issues, often before you know they exist, or innovating to reduce service-related emissions. Now we're casting the spotlight on these experts and the digital tools they use. Meet the people working behind the scenes to keep your elevators and escalators running. Schindler Service, always there for you, when you see us and when you don't.